So guys, hi hello, lamsogo ani YouTube channel o hinkhe tabuk hinkhe chwng nogo thana nai tongo. Hinkhe tabuk nogo thasinai. Hinkhe tabuk nogo thangsinai tabuk chwng laichi munphuk phai do. Chelsea na sumul phai do. Porikha paikhe haiya kon chini aphuru laichi rok munan bla. Hinkhe ang tabuk nogo thana nongkhosinai, hinkhe nai tongdi ani vlog choya sak. Mami channel subscribe khai di sakha do. Mami channel no subscribe khlai rwdi. Bo be yang ni. Ha? Kawarat la. Oh. Nongkhoka. Chelsea no joljak tongkha chwng thana naikha hinwi. Men tha tei mesale. Joljak tongkha bo thangsi sukha. Hinkhe chwng kisa ma bari o habwi thanai hinwi uansuk tongo tabuk. Mane ko kisa kwtwi jora rok simi nai thangsinai ayang bisingo ta habliya. Aswk line borok bang hai ya, o ma nahala. Pura ayang saka jora line. Tini borok bangmani. Aswk borok bangsa tini. Mela choli tong. Kana da ne. Yang twi wasung line kolokma. Ya, ne. Rok mano marang kha tini tamjani choli tong semiya mela rok da. Onyo din rok aswk bangma nukya de. Kolom simi line pura. Line mang. Yang bo mela choli tongo. Hingke chwng khe to. Emni khe to chwng mwtai hamna kun plan kwrwi. Oh, hachal simi khulumnai. Ko nogo khaisi jang nyale gina. Nai, nai, jak hang. Mane tei tisa rok muchung jago ma kok ta. Ta se dogan tongo ri oro. Oi komo naithok ale. Most naithok. He da. Tabuk je yang yang khurui swnamwi tongmani, omo hai khaina bagwi se o jaga kwtal project ongkhorjak bwla, hinkhe eko omo hai wngnai future o naitokmai tini norok thas ekdum. Jotono mwtai phaikhe o jaga puisa khibi par wnglaio, tangwi abo ang to semiya. O twi o jotono gari o tongtwtwi puisa khitarlaio. Puisa bangsukha na o tola o kwbangma ekdum. Narikal nungna nai tonglai tabuk lengsuka hinwi. Nadi. Koi thakna la abo. Kwtwi masa no. Nogo thangwi chaina hinwi tongmani. Oro chai thangmani khe. Thang, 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 thang. Wah. Hain sai tongo, hain sai tongo, ano thokjaya mo hai rok, kaisa norom khe thokjago ta. Iko ta kaisa tas tongkho. Moso chabaya kho. Mwtwrwi phaima mar wngwi tongkha, hwnkhe yang diyor kiring kiring. Kisa santi khe rokoi ringya moso tongkha, thanda khe paka o, tola o, bisna o ya. Mana hai tapi sapa bang kibriken. Chwng ekdin se thwi phaisio Monu o. Aboni karon hwnkhe tai koyekdin o babu baira o thanaio. Hwnkhe babu thangthai swkang chwng nogo phainaio hwnkhe ba, hwnkhe chwng tongkha 2-3 din Monu o baisong oro. Eko ama babu thanaio hwnkhe ba phaikha ta. Babu thanani sai swkang bono nairwgwi rohor nangnai bile. Eko Jammu o thanaio, Jammu o borok. Babu thamani babu video naina muchung norok comment khai sawi. Eko mwtaio thanaio. Babu mane a jagani location rok ta bono video khai chuk din se rohorna cha. Babu song, ama song, borok khe pura India guri baijak, pura borok mwtai ni mwtai o khukhulomaio borok, ama tin char bar swk thangkha na, babu bo tin char bar swk thangkha na, tabuk bai khe pas bar phan chai man, koi bar thangkha sai soi maya. Agi mas kaisa rok tongwi phaio da, borok abo bus bai thango. Mane kha baba thakri mai chario, mane kha tam hinwi sanai abono. Abono ang bo sana rwngya, mane kha group khe talango ta pora. Abo hai ta hwnkhe tabuk khe Jammu tai boro boro thang nai sido. Jammu ni tei tam jeni mwtai film rogo nukya da hacham kajaknai. Hacham kajaknai. Ko pura salsa ma himo hwnwi khwna ble. Pura mura ma khe kuchugo pho. Abo ko korai rok phen kai thana hwnkhe thai mano hai ta aro thana hwnkhe. Hwnkhe borok bo 3 tarikh o thanai. Babu hwnkhe chwng bangwi twlang man ta. Borok rok phen bangwi twlang mano ba korai bai phen kai thai mano ema hai tongo hai ta. Babu to himi maya tamo nangwi tongo ya. Wana chokha. Abono agi borok ai bono mantha tongma tongo tangwi ma khe borok je thangmani kwrwi je bong abo bus bai thangya diba agi je thangmani ta. Engko ba thagwi nai se waisa waisa hotel o mai charo, waisa waisa khe tam jin rok mai charo, hai khe bahai jeno mas kaisa tongwi phai man ble. Jephuru chwng flight bai mang guri o. Aphuru to thik khe hotel o mang se chwng mai chai tongo. Hai phano se chwng sori durbol wngwi nai pora nogo phaina muchung kha. Chwng baksa jaga to beraina tongmani ta se berai liya. Borok bahai khe bahai jeno basomang basomang kainai. Kainai tongwi man bile mas kaisa rok tongwi phaio hwnkhe bo mo manthotok no ma tongo. Wngko bo o lockdown no phuru khe wngko thangna tongmani Kumbh Mela kwrwi ja. A dino no 1 lakh rok borok phaimani Kumbh Mela nini khnamani. Iya ja thang tongmani abo lockdown bagwi ma thangliya. Hwnkhe tabuk khe borok wngko thangnaio tam swngamo Jammu o ta. Vaishnavi mwtai de tam wngkha mo pogwi thangkha ang bo. Hwnkhe chwng tabuk thangsinai, chabaikha, kisa rest khaikha. Joto kaham, chwng nogo sokphaimani miya video khainaiya, tini se khaisio siro, hwnkhe tabuk babu nokni ongkhorna nai tongo. Mane khe bo Jammu thanani bagwi nokni ongkhorna nai tongo, nai tongo video. Nono phunukma borok thangmani, hwnkhe phung sio tabuk 5ta bajikha ta. Babu nongkha sinabo tabuk. Ama dogan jora tonwi naio bono. Koidin por jan phaino saimaya. Himwi jamano maya hayo thana naijajakha. Haiphano borok to thangmang tongo. Tabuk bo kaham kwrwng kheno thangwi phaina wngthok. O thang paikha tabuk no nokno ongkhortorok ama dogan jora tonwi thango. Hinkhe tini video aswkno. Bye bye.